Gócon óiye de. Bazi, aijkal maiyar te. Ar ibá óilde asól. Ó, accá, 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 há. Ar te duwá maiya. Duwá niki maiyafua? Giya ó, darfúti uggúa asé de, ibá, tuáñr tó fuasá nai buli hoilá. আমাকে বলছেন? Ó, তোমাকে বলতেছি de, তোমাকে। আমি হচ্ছে পেরেন্ট, একই বাচ্চাটিতে পড়ি আর কি। Ede Foran. Gócon óiye de. Bazi, aijkal maiyar te. Ó, ó, ó. Faradar nola na. Faradar hísabe añár maiyar de. Abba, tar bondú, best friend. Thík asé, abba. Añáráttu bondú no lager. Maiyafua ba thík lager de. Maiyafua thík moto. Onor maiyafua lekáfora hoddúr goijjé? Añár maiya onars gorér de, onars. Aññí ekká tualam de lekáfora homala. Ó bái, maiyafua mozar zinis bekkúne zane. Añára yó zani, maiyafua moza diyar. En moza diye ó bái. Ó, ki moza diya diya? Bái, tarar bútore. Bazi, tarar bútore moza, iín keénka, há, buzzó de. En Muhammod Wali. Ó bái, zoto hái eto moza la. Ó, zoto hái eto moza gorér. Mogor dúka dilé yó fun fore fun dibo ebbare. Tuáñra maiyafuain bára etor bála no. Báiya, video gom lage ne, gom lagile uggwá like, ar uggwá share, ar channel ot subscribe goro. Zedin lóti beçi Yasminore biya goijjí, yá lóti aññí ze zutar barigín háiyi, ocánti ocánti, ó bazi. Ere niccói Hepinir bafor át asé. Tor fol maiyafua ore. Giya Hepinir giya bafor át tákite ore. Zutar mazé íbar bafor théng accíl de. Bassuda decót bute hottal bar, rata nái de decór mazé bak dedde kuñri. Añára yó tuáñr friend eri. Fua biyar de bouwe ar kutá de ori. Zar biya tar hóbor nái. Ó, yián sóiyi hotá hoiyó tuñí, sóiyi. Ar untú fara forcír gúm nái. Ze fori no fare auzubillah bismillah cúddo gorí. Táke bekkúnor age gorí. Buijjó né? Taré yó daitto diyé mosóidor sóbafotir. Fáñçaiyar fua thiañ hodún hamaiyé, keéngorí né keéngorí, namor fisóttu nam lagaiyé, miyar sodóri. Ó, sóiyi, sóiyi hóbor. Tuñí hoói de bekkún gom lagé, good. Háli maçot fare beggúne gul gorí, kintu beggún honó kéluwar nói. Fotidondí loi kélai, ze dit faribó gul, te óilde kéluwar, pakka peleyar. Aññí hotágin hoiyí bála hotá. Thík asé báiye, onor hotá bála, onor hotá añára dilor mazé no loiyúm. Eéne hoiyó, añára fúinni. Nodóillam kintu honókiyar nam. Nam nodóri baf dadar fun maron, yían óilde añár ham. Tarfore onorá ekkána hoctho gorí añár hotágin buzí loiban. Ekkána gorí hoctho gorí, dicár gorí buzí loi tuáñr hotágin. Añára yíanor mazé honó naras nái. Añáráttu bicí gom laiggé, tuáñrttú hoilla laiggé. Onorár matár buddí bebohár gorí. अरे, कहना क्या चाहते हो? सुनो जी, भारत में सबसे खतरनाक नदी कौन सी है? भारत में सबसे खतरनाक नदी बावना है। क्यों? क्यों? 100 फीट में बह जाता है।